datang, saya melatih hanyut ke sungai yang ditunggu sudah pun datang, yang dinanti sudah pun sampai. Selamat datang kepada Al-Fadhil Ustaz Abdul Samad yang telah pun tiba bersama-sama dengan kita pada malam ini. Baiklah hadirin sekalian, kepada kumpulan Persikatra dan juga kepada kumpulan Al-Ansari terus berada di atas pentas, kita beri ruang peluang kepada Ustaz Abdul Samad untuk beristirahat sebentar. Jadi bonda-bonda sekalian, ayahanda sekalian, boleh duduk semula, tenang, duduk dalam keadaan yang paling selesa kita pada malam ini. Dan alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya pada malam ini cuaca memang amat mengizinkan kita mengadakan program iaitu Perak Gema Berselawat dan juga ceramah perdana oleh Al-Fadhil Ustaz Abdul Samad. Salawat sayang Nabi Cinta Rasul kita zahirkan pada malam ini juga. Kita membesarkan Allah SWT. InsyaAllah kita duduk dengan keadaan selesa. Kita berada dalam Rawdatul Jinan, taman-taman syurga pada malam ini, bersama dengan ulama yang didatangkan khas daripada Asahan, Sumatera Utara, Indonesia, suku Batubara, ataupun lebih dikenali dengan gelaran Datuk Seri Ulama Setia Negara, yang kita datangkan khas pada malam ini. Kalau sebelum ini kita hanya kenal dengan Ustaz Abdul Samad di dalam ruangan YouTube, tapi hari ini kita akan kita semua cinta pada Nabi, betul? Kalau betul cinta pada Nabi, ikutlah segala gerak-gerik yang dilakukan Nabi. Sampai pada ingin masuk ke dalam toilet pun ikut cara Nabi. Langkahkan kaki kiri, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Setan ini selalu ikut dengan kita. Orang yang lupa mengingat Allah, maka Allah ikatkan padanya setan yang mengikut kemana dia pergi. Saat kita makan, setan pun ikut. Tapi manakala kita baca doa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar, dia tidak jadi ikut makan dengan kita. Ketika kita akan tidur, dia pun ikut. Bismika Allahumma ahya. Jangan baca dulu. Sebab banyak orang yang baca nak dengar tazkirah, dia betul-betul tertidur. Bismika Allahumma ahya wa amut, setan pun tidak ikut. Begitu juga manakala dia terjaga esok pagi akan masuk ke toilet, maka setan sudah siap-siap akan ikut ke dalam. Tapi manakala dia baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, maka setan pun terhijab, tidak lagi terbuka matanya, tak dapat melihat. Itulah mengapa kita diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikut cara hidup. Apa maknanya? Untuk makan ikut cara Nabi, masuk toilet ikut cara Nabi, apalagi membangun, membina insan, mestilah ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya kita hafaz semua, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Nabi itu ada uswatun, suri tauladan, contoh, qudwah yang layak untuk diikuti oleh semua. Termasuklah yang datang malam ini semuanya. Mereka datang beramai-ramai, berkumpul di tanah lapang, di padang yang kita cintai ini. Semuanya tak lain tak bukan kerana cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum tadi saya datang, maka kita sudah didahului oleh bukti cinta, nasyid Perak Gema Salawat. Malam ini berkumpul satu negeri Perak mengumandangkan Gema Salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Dan saya mendapat kabar 7 bas datang dari Kuala Lumpur hadir malam ini. Mereka inilah yang paling banyak pahala jihadnya. Berapa langkah dia dari Kuala Lumpur ke Perak? Mana yang 7 bas? Mereka tidak melangkah, Ustaz. Maka setiap langkah kaki, langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua mengangkat darajah, langkah ketiga menghapus dosa, langkah keempat mengangkat darajah bagi yang datang berjalan kaki. Bagi yang tidak berjalan kaki, maka setiap tetes peluh keringat uang
semuanya bernilai jihad. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang datang menuju majlis ilmu dengan niat tak lain tak bukan menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Insyaallah yang hadir malam ini pulang ke rumah dalam keadaan dicatat sebagai para mujahidin fi sabilillah, insyaallah. Amin. Tidak pernah perang ke Palestina, tidak pernah perang ikut menolong saudara di Rohingya, tidak pernah ikut perang mujahid fisabilillah di Uyghur, Cina. Kenapa mendapatkan pahala jihad? Nabi yang menjanjikan, walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin. Jangan semuanya pergi berperang, mesti ada 2-3 orang duduk bersama Nabi SAW, mengkaji tafsir, membaca hadis, mendengarkan tazkirah tausiah. Untuk apa? Liyunziru qaumahum, mereka yang akan menyampaikan pesan-pesan kebaikan kepada kaum mereka. La'allahum yahzarun, mudah-mudahan orang yang mendengarkan tazkirah takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila tazkirah itu kita dengar takut pada Allah, bila tazkirah itu kita dengar makin khusyuk ibadah, bila tazkirah itu kita ikuti makin rajin membaca Quran, ikutilah. Tapi bila mengikut tazkirah mengeraskan hati, ikut tazkirah memicu perkelahian, la tanaza'u, jangan kamu berkelahi, fatafshalu, kamu akan gagal, wa tadhhaba rihukum, kamu akan kehilangan semangat. Maka malam ini kita ukur, bila malam ini ramai di tengah padang, berhasil tidak berhasilnya tazkirah malam ini, jangan tengok pada ramainya orang. Saya tidak ingin semua berkata sukses, semua berkata berhasil, semua berkata najah. Bukan main perak berselawat malam tadi, ramai semuanya. Berhasil tidaknya tazkirah malam ini kita tengok pada solat fardu subuh esok, betul? Tengok, kalau besok fardu subuh bertambah soft, berhasil. Tapi kalau tazkirah malam ini, selepas tazkirah pulang ke rumah, lepas itu terus menonton television, YouTube, selepas itu tertidur larut malam, esok solat subuh pukul 7.30, maka tazkirah belum lagi berhasil. Kerana makna bertazkirah adalah mengingatkan diri kepada Allah. Cinta kepada Nabi bukan hanya setakat salawat, cinta kepada Nabi bukan hanya datang majlis ilmu, cinta kepada Nabi membina insan, mencontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hadapan kita ada binaan yang kokoh, hotel. Di belakang kita ada binaan yang kuat. Bagaimana cara membina? Yang pertama membina adalah fondasi, dasar. Karena kalau tiangnya kuat akan patah, akan jatuh. Kalau dasarnya lapuk, maka perlu semen, perlu beberapa hari. Jangan dulu tegakkan tiang, yakinkan kuat betul lantainya. Fondasi lantai dalam membina insan tak lain tak bukan adalah akidah tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini asas dalam Islam, akidahnya muslimah, ahlus sunnah wal jamaah. Alhamdulillah, Perak, guru agama Islam di Perak tidak boleh memberikan tazkirah di surau, di masjid sebelum majelis fatwa memberikan sijil, memberikan tauliyah. Abdul Somad pun malam ini kalau berani memberikan tazkirah tanpa ada tauliyah, maka dia boleh ditangkap. Saya malam ini memberikan tazkirah ini setelah diperiksa tazkirah. Mana tauliyah Abdul Somad? 6 tahun yang lampau saya sudah mengurus ini semua. Mana ijazah sijil, mana ijazah BA, mana ijazah master. Dulu belajar di mana? Al-Azhar University. Akidahnya apa? Ahlus sunnah wal jamaah. Tasawufnya apa? Sunni, mengikut Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i dalam bidang fiqh, Abul Hasan Al-Asy'ari dalam bidang akidah, dan Junaid Al-Baghdadi serta Abu Hamid Al-Ghazali dalam bidang tasawuf. Tasawufnya mesti sunni, akidahnya Asy'ari, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil awadis, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun hayat, sama, basar, kalam. Kalau tidak,
Baik, bagi bapak ibu yang merasa kehilangan anak, tolong jangan menangis. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika.